Evet, değerli şair kardeşimiz, hoş geldin. Bu akşam gene yeni bir Sağ ol, teşekkür ederim. Zazaca hikayelerini dinleyeceğiz. O hikayeyle ilgili böyle bir küçük bir açıklama yapar mısın? Konusu ne? Nereden geçmiş? Kime ait? Ondan sonra hikayene başlarsın. Ha, hocam, bunu Zazaca açıklama yapıyorum. Tamam. Ez ewta ra vana ki Zaza TV şandê şima baş bû, şima mandê başî bî. Ay mêrdimê ke Zaza TV rê xeftênî hemîna selamî kena, vana rayirê şima baş bû, şima rê serkewtiş wazena. Ena yew estanika ma ya, estanika zerra yew lacekî û keyna dekewta yewna, welatê Bîtlîsî, beytarê Wan û Bîtlîsî de Adilcewaz de. Verê wêra de melmeketê Zazayan bi, eno efsane wêra de bi. Ey sewbîna gucan Zazay girotî wêra ra sirgûn kerdî, ay xwu rê eka mal kenî. Ez ay nihay jîn, mersela jîn bi Zazakî vana, înşallah ay tira fehm biko baş. Vanî zemanê verê de beytarê Wanî û Bîtlîs de, yanî hetê Adilcewaz de, Zazay wêra bî, di hebî ciwanî zerra jîn kuena yewna. Yanî yew xort o, yew zî keynek. Namê keynek Xec a, namê xortî zî Ehmed o. Enî zaf serî vindenî, payî bi yewna heta hewt serî vindenî. Ey her yew keyna yew eşîrî nêverdanî, eşîrî razî nêbey nêverdanî bizewicî. Ehmed rocê vano Xecê, vano ha, vano zerra mi zaf to dest a, vano ez zana ti zî mi ra hes kena. Ema vano eşîrî vano nêverdanî ma bizewicî. Vano bê ez to biremna ma xwu rê şêrî. Xec vana Ehmed vana eşîrî zor î, vana hela hela eşîra kê pî mi. Vana ez tersena to rê bêra, ko çî berî to serî ser, ez ko senî wa dinya de mana. O vano kî Xeca mi, vano ez to bena koyî Sîpanî vano, koyî Sîpanî daîma vewr û bi varan o, mij û dûman o vano. Wêra de vano terhî zaf î. Ma ko şêrî dek yew terh ez roj zî seyd kena, Xeca xo ra qayte kena. Ey Xec vana oz ma Ehmed ma şêrî ra ra niz ma roco êne şonî. Roco êne zî Zazayan zî rocê xeyrî yo. Yanî yew roc kutsal. Zazay zî rocana vanî, vanî sift, vanî bazar, vanî yewşeme, duşeme, sêşeme, çar. Roca ana vanî rocê ma, roco êne. Ey roco êne Ehmed vano temam Xecê, wa heway to bo. Roco êne Xec buxçê xwu temam têma nana veyndana bê ma şêrî. Ehmed yeno ustora xwu nîşeno, namê ustora xwu ra zî vano Yeşilboz. Wenîşeno yeno, yeno hetê Xeci, Xec yena war, în pêdima konî vera xwu danî koyî Sîpanî. Şonî koyî Sîpanî, ey bi koyî Sîpanî daîma mij û dûman û varan o. Koyî Sîpanî ver serbê Bîtlîs û Adilcewaz di wêra bi. Enî şonî manê koy, Ehmed vano Xecê vano ha, vano hewnê mi zaf yeno, vano ez betle eşqê to ra çand rojî ra nêkewta. Vano ti çokê xwu rona, ez tikî serê xwu ser rafa. Xec vana temam Ehmed. Xec serê xwu ronana, Ehmed serê xwu ser nano, Ehmed rakeno xwu ra şono. Ey Ehmed, Xec cêra hewnêna kî eger yew manga ga kovî bi ga ya. Ek dima hewt hebî ga kovî estî. Ey Xec ana wîyêna vana ena manga ez a, o vana ayo ga kovî zî daw piro, manga ga kovîyana girota. Ay ga kovî hurdêk zî Ehmed o, ay ki ma dima yenî zî eşîra ma ya. Ehmed Xec tikî mijmijêna, niha çilkî çimê Xec ra kuenî rî Ehmedî. Ehmed xo aqilêno. Vano Xecê, vano ha, vano rê xo kokê ser na, vano serê mi keçel bi, vano ti semedê ay poşman bîya ber, vano êrsê to kewtî çimanê mi ser. Xec vana ney. Eyla vano qey çi yo Xecê, ti çîrî bermaya? Xec vana Ehmedê mi, vana ez vaca ti nêcigirênî? Vano ney Xecê, ez nêcigirêna. Ey Xec vana Ehmedê mi, vana ha, vana bo zewne eno cîr. Vano zewne yew manga gakovî bi gaya. Vana hewt hey gakovî dimay. Vana yew gakovî wirdêkî da ay manga gakovîyana girot. Vano mi va manga ez a, gakovî wirdêk Ehmed o, ay ki ma ra zî dima kewtî eşîra ma ya. Ehmed vano Xecê, vano ha, vano mi ra vanê Ehmed, Ehmedo Zaza. Vano ez gêrena rî dinya de heway şêr û aslana. Vana ez yewî çimê xo de nêana. Vana to ez kerda embazê gakovî. Xec vana ney Ehmedê mi, vana to yanlış fehm ke, vana ney Xecê, vana ez a de wa de kena bi Homay corênî vana, vana ez gerekî şêra ay gakovî bikişa, vana ez goştê jê bîya bera, ez pewca, ez to zî bida werdin. Ey gakovî na vano ki Xec vana Ehmedê mi nêbeno, vana şîrînê mi nêbeno, vano oy sîpanî mij û dûman o, vareno û varan o. Vano ez tersena ku yew çî bîro Ehmedê mi ser, Ehmedê mi. Ehmed vano Xecê mi sond werdo bi sonda qesem, vano ez gerek şêra gakovî bikişa. Ehmed tîrkebanê xo gêno û nihay dima kueno. Gakovî dima kueno, ha ewta ha wêra şono. Şono eger gakovî hanî ku sîpan ser o mexel kewto. Ehmed gêno nîşan keno tîrkeban vera gakovî dano, dano gakovî ro. Senîk dano gakovî ro, ay gakovî kueno, gakovî bînê remenî. Ehmed kardîya nika xo ra vejeno, milê gakovî ser û birneno. Wexto kardî şona milê gakovî katî resena, gakovî xo leqneno, nigêjê şalanê Ehmedî ro gunenî, Ehmedî yew hemle de zinar ra fîneno war. Ehmed şono ortê zinarî, yew vinişkêra wişk ra maneno, polo raşt de dano piro, polo çep de vecêno û naleno û fîna jê ra gûnî zî pij pij birîna jê ra şona. Ey Xec vindena Ehmed name, Xec vindena Ehmed name. Vana, vana, ya Rebî, eno ecêb û gosirmet û ma ser de hame. Vana, seydwanê mi şi name. Ya Rebî, vana, eno çi zewtî ma qelbey, vana, siwarî mi şi name. Ey Xec bermena, Xec bermena, ca bide nêkueno. Xec gêna serê ustorê xo gêna, şopa ca û Ehmed şî û dima kuena. Ey Xec tay ca şona, hewnêna di hebî seydwanî wêra dî. Xec vana gelê seydwan can, Ehmedê mi zî seydwan bi. Vana şima nêdî Ehmedê mi? Seydwanî vanî Xecê, vanî ma gêrenî ewta zerencan û ordekan û betan. Gurê ma û Ehmedê to têman çin o, tu xo rê Ehmedê xo bigêr da. Ey Xec rayîrî ser nana tikîna şona, şona koyî Sîpanî ver de hewnêna ki yew lastikê Ehmedî wêra do. Ey tikîna şona eger gakovî wêra sera birnaw û Ehmed naseno. Ey Xec hîdî vana deyrî kena. Vana de lorî, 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 ax, ax, Ehmedê gwê, gwêm lorî, wî, gwî, gwî, ax, ax de lorî, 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 ax, ax, birîndarê gwê, gwêm lorî, wî, gwî. De lorî, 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 ax, ax, mirad kirê me we, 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 lorî, gwî, gwî, ax, ax, de lorî, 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 ax, ax, roj nêdîyo, wo, wo, lorî, gwî, gwî. Ax de lorî, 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 wexe. De lê lê dayê ewî re benê, wexe. De eno çi zî li bela bi, wexe. Lê lê serê ma dû bû, wexe. De lê lê dayê ewî re benê, wexe. De eno çi zewtê kamî bî, wexe. A lê lê va qewel bey bî, bî. De vengê Xeci şono Ehmedî. Vengê Xeci şono Ehmedî. Xeci van wexto vengê Xeci şono Ehmedî, Ehmed ikî baş beno. Ehmed vano Xeca mi, Xeca mi, delala mi, Xeca mi, gêsqeytana mi, vano de Xeca mi, mebermi. Xec vana Ehmedê mi, de ti menal wa ez nêberma. Rindê mi, yewdê tenayê mi, vana de ti meberm wa ez nêberma. Vana Xeca mi, de mebermi. Xec vana Ehmedê mi, qesem kerd û namê Homayê corênî vana. Vana ez ko Ehmedê ser ra fîna war, wa ez parçe parçe ba. Wa bor û goştê mi qertelî û vergî û cinawir û çaqilî. Ez ena dinya de Ehmedê xwu ser ra mêrde nêkena. Ez ena dinya de serê xwu başna yewnay ser nênana. Ez ena dinya yewna gul boy nêkena. Vano Xeca mi nêbeno. Delala mi nêbeno. Vano Xeca mi hela bewnî zinarê corî. Ser o wanenî di hebî bilbilê şalûl û bilbilî. Vano qibi qiba jîna, vano derdê min û Xeca mi ra qibi qiba jîna. Wanenî 33 heb ziwan, bi ser o wanenî zazakî û dimilî. Bi derdê Xeca mi rê qibi qiba. Xec vano Ehmedê mi nêbeno. Şiwarîyê mi nêbeno. Ez se bika ez Ehmedê xwu ber. Ehmed Xeca mi, delala mi, rinda mi, gêsqeytana mi, vano ti bigêrî resnê hewt dewan. Ondan sonra ti qe gêsê hewt hebî rindan. Ti bera vera da koyê Şîpanî, Ehmedê to hema zî bindo. Xec vana Ehmedê mi nêbeno, mi qesem kerd û namê Homay, ez ko xwu fîna wa ez pare parçe ba, wa goştê mi bo qertel û vergî û cinawir. Miradê min û Ehmedê mi ena dinya de nêbîyo, wa şêro cinnet û baqî li erş û alî. Ehmed vano Xeca mi nêbeno. Xeca mi nêbeno. Delala mi nêbeno. Xeca mi vano lez bike, niga xwu deke Çîlbozî, vera xwu bide Bîtlîs û Adîlcewazî. Vano wêra de bigêre kuçan û soqaqan de. Bipersi gedan û carmêdan û cenîyana, pîrana, dapîrana. Yew do sey Ehmedê xwu vana veyne, xorto sey Ehmedê xwu veyne, vana marr bike. Vana wexto ke Rebbil Alemîn yew gede da to, vano bigî bêşîga jê paca ver de têşane. Mand zî namê suwarî xwu zî vace. Vac de lorî, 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 wexe. Ax suwarê gem lorî wê, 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 wexe. De vac lorî, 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 wexe. Ax Ehmedê wê, wê, lorî wê, wê, wexe. De lorî, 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 wexe. Ax xeyr nêdîyê gem lorî wê, wê, wexe. A de lorî, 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 wexe. A roj nêdîyê gem lorî wê, wê. De vac dayê ewî rebenê eno çi ecêb o. Lê lê gosê we wermeto bo. Alêlê serê mazî, alêlê lixa guame. De vaj lorî, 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 aswarê ge lorî, gwî, gwî, de vaj lêlê dayê, ewî rebenê, enî çi zewtê şarî, alêlê ma gwe, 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 nayî. Xec vana Ehmedê mi nêbeno, delalê mi nêbeno. Ez sond wena sonda qesem, ez Ehmedê xwu sera mêr carmêd nêkena. Ez xwu gerek fîna war. Ez to gerek sera xwu fîna war. Wa ez parçe û parçe ba. Wa bor û goştê mi qertel û kutik û cinawirî. Mirazê min û Ehmedê mi ena dinya nêbi, wa şêro cinet û baqî erş û alî. Xec vana Ehmedê mi nêbeno. Ehmedê mi nêbeno. Ehmed vano Xeca mi nêbeno. Xec vana Ehmedê mi. Ehmedê mi nêbeno. Ehmed vano Xeca mi. Ez Ehmed a, ez Ehmedê Zaza ya. Ez gêrena rûy dinya de gêrenê. Mi heway şêran û aslana, mi yew nêerdê çimê xwu ver. Ez eyro vano 40 heb peyay enter kîştişê jîn vano ez bîya. Vano 12 hebî datîzay kîştişê jîn ez bîya. Vano birayê mi Qerekêtran vano kîştişê jê ez bî. Vano Xeca mi koşî banê xelatî. Mij û duman û varen û bi vewr û varan o. Xeca mi gêrena bê rê û bê rêber o. Xeca mi, gêzqeytana mi vano ko Xeca mi bimro wêra di bibo werê qertelan û qertelan û cinawiran. Vano ez Ehmed a, vano ez nika yew gako vîra, ez kewta war sîpanê xelat, vano ez dar ra menda. Dar vano polê raştî gune, polê çepî vista. Vano mi ra şona çipi çipa gunî. Vano nalîna ofîna min a, vana ez ko bimra ko Xeca mi ko şêro. Xec vana Ehmedê mi nêbeno, delalê mi nêbeno, bêmiradê mi nêbeno. Ehmedê mi, ez gêrena koy sîpanê xelatî. Veng yeno vengê dîkan o. Ez nêzana dîkê erşî, dîkê dewan. Ehmedê mi, ez gêrena koy sîpanê xelatî de. Ez gêrena koy sîpanî de. Ez veynena seya mi paşta xwu daya zinarî. Ez hewnêna seya zinarî, daw, sumbilan û gulan û rîhanan o. Yeno veng vengê cinawiran o, vergan û çaqilan. Ehmedê mi yeşîlboz binê xwu di erkenena. Cêra yeno nalîna Ehmedê mi. De Ehmedê mi ti meberm wa, ti menawa ez nêberma. Ehmedê mi vana, ez ko xwu fîna war wa ez parçe parçe ba. Ehmed vano Xeca mi nêbeno, gêzqeytana mi nêbeno, delala mi nêbeno. Vano hela Xecê, vano hela bownî, hela bownî zinarê cêrên. Delala mi hela bownî zinaro cêrên. Vano wêra di wanî di hebî bilbil hêşîn û bizînî. Wanê zazakî û dimilî. Derdê min û Xeca mi di nalinalî. Xec vana Ehmedê mi nêbeno, delalê mi nêbeno. Mi qesem kerdo nameyê Homay ez ko xwu fîna wa ez paran parçê ba. Mirazê min û Ehmedê mi ena dinya di nêbi, wa şêro cinet û baqî erş û alî. Ehmed vano Xeca mi nêbeno, Xeca mi mermi. Xec vana Ehmedê mi de na wa ez nêberma. Xec vana Ehmedê mi, vana ez gêrena koy sîpanî de. Ehmedê mi ez gêrena koy sîpanî de. Mi paşta xwu daya zinaran û daran û qirşikan de. Ez hewnîna zûr û zûra verana Ehmed. Vana ez gêrina koy Sîpanê Xelatî çim çimî nêveyneno. Varin û vewr û varan o. Ez vera daw û berekan de. Ez hewnêna cêra yena nalîn û ofîna fîgana nêweşane. Vano ez hewnêna nalîn û fîgana nêweşan mand, Ehmedê mi zî esta, Ehmedê. Ehmed vano Xeca mi nêbeno. Vano Xec vana Ehmedê mi ez koxfîna war i. Mi qesem kerdo namê Homay, ez koxfîna war i. Wa ez parçe parçe ba. Wa goştên borî, vergî, cinawirî, çaqilî. Miradê min û Ehmedê mi ena dinya nêbi, wa şêro cennet û baqî erşul alî. Ehmed çiqat vano, Xec vana Ehmedê mi sonz daw Homay pîlî, ez gerek xwu fîna war. Xec qemta xwu vecena, çimanê xwu ra bestena, cawk nalîn û ofîna Ehmedî yena. Xec şona wêrayî ser, vana bismîllahî, Xec xwu da wêra ro fînena war. Xec zî cor di şona, aya dara Ehmed paw, Ehmedî gunena, dar şikêna kuena war. Wirdî pîya wexto kuenî war, wirdî pîya wêra di şonî rehmet. Ey şar, şar wext Bîtlîs ra Adî Cewaz ra yeno, cenaza jîn gêno beno, binê Adîl Cewaz de mezelê jîn têvero keneno, în wêra de defin keno. Ey înşallah wexto ke miradê jîn ena dinya de nêbi, ko şêrî erş û alî, cinet û baxî. Ena estanika ma ewta de qedêna. Ena estanika mi öz ve öz seda se ê Zazayan a. Ay çax Zazay wêra bî. Semedêk Zazaya surgun bî, eno efsanê ma sewbîna însana derî wayîrê kerda, în bi ziwanê xwu vanî, mi bi eyro ziwanê Zazakî va, înşallah eke ra pey Zazakî derî wayîrê kenî, ena bi ziwanê Zazayî vacêna. Enî merselê mi bi maya xwu ra, mi qabîla xwu ra girotî. Semedê ay way ma ewta de qadîm halqî, ma însano verî, îlk ma hamey Anadolu. Yanî qadîm halq ma verê tüm Tirkan zî, Kurdan zî hemîna ma verê hamey. Enî merselî may şar derî wayîrê keno. Ma ziwanê xwu rî, ma kulturê xwu rî, ma irf û edetê xwu rî, ma herra xwu rî, ma maya xwu rî, ma pî xwu rî wayîrê bikî. Wa malê ma yew nêbero, wa dizdê nêkî, wa malê ma nêtirawî, ma ra ver yew nam ewta. Ez ewta zî yew hedîs dewan kena. Sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê ma vato kî, vato ay mêrdimo ke wayîrê herra xwu rî nêko, gelenek gîdenekê xwu rî nêko, kulturê xwu rî nêko, însanê xwu rî nêko, halqê xwu rî nêko, ay însan beno uşaqê şarî. Uşaq yanî beno kolanî. Mi ena mesela va, înşallah goşdarî tu, ez hemî ra baş bê, manê başê bê, şewa şima weş bo. Ez Zaza TV rî zî zaf zaf selam kena, ez vana rayîrê şima raşt bo, serkewtiş şima rê wazena. Xatir bi şima. Evet, evet, bira Bekir, öyle kaçmak yok. Biraz da Lori Lori'yi yeniden bir seslendirirsen onunla bitireceğiz. Yine o. Tamam hocam. Tamam. Evet, Lori, sesin de güzeldir yani. Sesin güzel yani. Hoca yaşlıyım. Guatr ameliyatı oldum, bilmem ne oldum, biraz şey oldu. Ey, tamam hocam, ben onu. Ey, Xec wexto şona termê Ehmedî ya, de vana lorî, e lorî, e lorî, e lorî, e lorî, e lorî, lê lê Ehmedê gem lorî, wî, wî, a de lorî, e lorî, e lorî, e lorî, a roj nêdîyo go, go, e lorî, wî, wî, a de lorî, e lorî, e lorî, e lorî, a roj nêdîyo go. A de lorî, e lorî, e lorî, e lorî, e lorî, a lê lê dayê, ewî rebenê, enû, we çi bela be, we lê lê serê ge ma dû bû, we lê lê dayê ewî re benê enû, we çi qeda, we lê lê serê ge ma dû bû, we a de lorî, e lorî, e lorî, e lorî, we a birîndarê ge lorî, we a de lorî, e lorî, e lorî, e lorî, we a birîn giranê ge we lorî, we a de lorî, e lorî, e lorî, e lorî, we a birîn bê derman o lorî, we a de lorî, e lorî, e lorî, e lorî, we a birîn bê îlac o lorî, we lê lê dayê ewî re benê enû, we çi afet û we a çi to wo, wo afan û wo, we a lê lê serê ge we ma de we xatû. Abi. Abi. Peki, sağ ol. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler. Güzel hikayelerle gelecek hafta sekizinci bölümü izleyeceğiz. Saygılar, sevgiler, başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun. Ya, teşekkür ederim hoca. Elimde geleni çalışacağım, hazırlayacağım. Zazalar için.